Chani. Ulindia? Mnamvori ndi mimba ina. Mukukambira nangani ife pamene so kuti kukambira naso zathu. Ndezi maoneka kuti mwina kapena zanu zingani zanu zimezikuoneka kuti ife tikudabwa nazo kuti mwati bwaji Sokoneza. Koma kandika khama kwino back to our places. Ndemo hiyo nano type yanu zimene yakupanga le. Mwaiona kodi meje ndi type kapena typing. Mwaiona zimene yakupanga ndi typing yanu Kule Azmai. Uzopo china jeje za credit data. Ndangu mabale keep quiet. Uso nkani kodi? Usaninyase. Credit data chani hapa. You keep quiet. Chiwa ndikumwamba kuti anthu ena kumati credit data yo ndiyo jendi kabungu kena kacheke kamene kamakongoza ndalama. Iwe nati chani ne? Nakuuza kuti you keep quiet. Ngatukufuna moyo wako you keep quiet. Ine ndikumenya ka? Waumfwa mjangu. Zindikire zingopfunzira zikhala ziwalile. Maswera bwa. Ndaswera bwana wenu. Ndaswera. Mbona ngato kufumula simusangala. Bwachi. Inu simakhacho mutitaiza mbili. Zona. Zinto sizikuyenda ndisana. Kusenda somangira yanje mbali. Zinto sizikuyendera. Ndikaganiza kuti ndine mwana wang'ono. Ali manjani. Ndende mimbaso. Don't talk of that. Sasa ukaoneka kuti mimba hii sakuizana nayo. Amba juna ukala olusa, amanka unyanyala, akumangokhala muntu joti sunga mulankhule, sumunga kambirane zinthu zomveka. Sunga lankhule nkhani oluyambira muntu pati. Ndene chomwe ndikumudwisa. Ndi chimene chocho kuti ndipanga bwanji chifukwa mukunena kwake akunena kuti ineyo ndi munthu osasamala, ineyo bwanji sinadziwe kunena kuti ndidziteteze kuti ndisatengeso mimba. Ngati nkhani yonseyo kundigwira ineyo. Ndasona ndili maganizo akula sanami. Ndandolo kuti ndipange bwanji. Ndikumvesesani majunior. Ndizovuta komano choyambirira inuyo musamakhumudwa kwambiri. Chifukwa mayi oyembekezera kuti azikhumudwa sizimachita bwino. Zimayambisa mavuto ena. Mwana uyu ndi wang'ono azikhumudwa na. Inuyo mukuyenera choyamba muvomereze usamakhumudwa khamene makhalira. Azibambo tu ndovuta. Azibambo ambiri amatelo kupya ntima mamdu katenge kulera Yesu mafuna kubereka kunyoza zambiri mbiri ndeni zibebisa zitengere asini olotu kuchibwezi kuti mwana ndabwera mwana nduyu wapasa watu mimba amakana mimba imeneyo makolena mimba mesiya mwana watu sana kule sana fika potanga pereke mimba kumaperi kwa chama vumira pang'ono ndi pang'ono koma sundisu kuyamba kubereka tuniyo uyali manjayu mimba ndimene osadandwa zimezi bichito mwandivete mukunivesesa Uvanda. Inu mukhale bwino ngati mai pakumpanda kukacha panganizanu kuphika chokudya kudya susakaso ndi pumai amene aja sasoka zavomereza ndi amuna anu kodi mbesa zinthu zimene limodzi machita nonse awiri ndi akane kuti Amene pomwe ndikudandaula. azibamukhala boyira inu Akukhala ngati kuti ine zinthuzo ndazipaka ndekha kapena kuti ndakachinyamula uko ndikuzika ndekha. ayi musatengere majunior ine msadandaula ine yokhala bwino mai pakumpano kusamba kudya mwana iso uyu aziya makatiti komaso asasoka pang'ono ndi pang'ono azavomera ndamuna anu kadudundu anose sadandaula zimene zozo mwandimve Weso omuyankula.
mwawanonga timuli nditopo wasasanga kuita kopi koyangulira bwanji ungonyanyuka bala wanthu iyayi uyu ndo ndiwasamba uyu ni mbutuma nkhutukumve mesa ndi bala wanthu ndichiteta inche chimenechi ine ndikhali ndikumuyankhula kunena kuti chonde tama kubereka kwanu taberekani muwalizise moyang'ana za thupi lanu koma olokusamba ndiye lero akukhala chaka chino mwana chaka chamawa mwana chaka china chomwana kungokhala ngati kampani akupanga manufacture kaya anachita kumvera kwina kwache kuti kuli kampani imene itazaguleyana kaya kubereka ngati ana mukagulisa kampani ina yache munabwera pano muli ndi thupi lanu labwinobwino mukufuna mpaka nasasoka aliyoyole munabwera ndi thupi mukufuna muchoke opanda thupi chimakhala chili chani iyayi munthu ndisimuuza uyuyu tsono ndikapanda kumuuza iyayi tikuti achoke pano pa thupi litata azibali achasa azang'ana ineyi ndinene kuti chinthu ndiyani ndichoke sauza kuti musambe mwina kapena makanya chamakhala amene munthu tikumuuza azibali nsonyobe kwe achipanya mwaiwala tutha imeneja mati yayi kukhala kuchipinda kwanu kenako kuchoka vina kuchipinda kwatu kenako kuchoka pasobola pa sitting inu mmaona ngati cha ndisaso katope uja umuziwa akummaliza uone kanake imeneyo yomwe achipanya chani ayi muzira ayi amacha ndi mbale wanu ndi mbale wanga kumene koma mapulika kuti ena muzira nkhulako bwino inu Oh, soma nkhulako bwino apa sina yankhule bwino panga choncho kuti tiwamve ndikwene kuti nziyankhula chonchi ayi musamate zaninyasa muziphunzira kumlankhula bwino bwino tifani ndi mbale wanu pena muziphunzira kumuuza munthu chilungamo bwinobwino komanso inuyo muziyankhula ngati muli ndi ubongo ndikwakuti opanda ubongo mimba ati mwini yakubwera mwangozi simukuziwa munamva kuti pabedi pamakhala ngozi pabedi pamakhala ngozi chabwino ngati inali ngozi kubediko wapolisi amene analembera nda tiziwe chimene chinapa causative agency ndo abwino timayanga kuti nthawi zonse ndipo nthawi zonse ambuye ndi wabwino ndithu makamaka kwa ineyo chifukwa amandipangira chifundo maswera bwanya dona tasweratu kodi uje mandanawa amunanu alipo ayi kulibe kuli kwamene wapita kuti sepano inu tupera mache mukona kuti simukusangalala ndichikukhuza nneya pankhope panu pakuone kuti pali madandaulo kopya pakuti makumani mavuto asiri asikwambiri eti chifukwa munthu amulungu atakupangana kuboletu kuya takundipeza kumene kujako sasoka ndi jamba yako amlemba sasoka kulibe zilitani ndikupita za kukhumudwa kwanga sizikukhuzani makumudwa ndipambana ndikhope ya munthu wokumbudwa simaoneka bwino tona mene makongolera no ngope achiro kuzaza mumba samtu ambendo abwe masuke pa nkhope ambendo abwe no tawi zonse abwe ndo abwe ndithu makamaka kwa ineyo amlemba kupuza ndipo mawana ine ni chito yanga ine ni chito abwe ndipasa mawu ndipana pango nini chani inawe mawu ine mndu wanituma receive kabla napatu kwa kutenda ndipo saname yayi pano poto mulungu ineta kugona wandipasa masomphenya mbona kuza nditukali pa nakuza mna chaka chino cho chaka chama yako ino yo mamuna amene yosapanga nemba sisi iya ine ndikumufuna amene uyayo manimvesesa ndipo chaka chino cho chaka chama yako osa kupita nyumba hiyo atandani awe kupita nyumba hiyo atagaliza ndi nyama yako ambuye wanduzi kuti kuma wako wabwera tizimene ndo ambuye akutitani amlemba chaka chino tiya ndalama ndipo amene yakukwatana kwa musachedwe iya ndipo inaweza ifanya Mungu even kwa swangu house ndilipo tulusandi wanuyo timuone ndimene mayerera ine kuti ndikuze ni mtu usatu uje mtu usatu khala kwatana ndi masaka amlemba zimene niyo mama wandisatirira pa ndizimene zozo ndikuze ninenda topa ndatopa kopya ndipo ndibenthe kuti ndizimvesera zanusi mwatopa nthawi izi 11 o'clock mapanga chani amlemba ndochokera mtawuni
napita ku credit data ndimafuna ndikafufuza information ina yake nende umene uchokera nenda topa credit data kakati bamuzi pano pula disiro kuzizo za credit ndinade kabili sindikuzizo fa nawo yani chesinga credit data kuti ndichani nyama inene ino simungazi zio sina kama khala busy ndi zinthu zazi kuphiri mungulika yachani iwe ine kapakezi zasi ine iyo ndongo kapakezi ndipo nkhani ba ibata atati wamba haba kwakondwera ibata wamba uje akondwera ambe ndo wabunda ndipo chifata mawa amene wedi imikani mabatu pempherereni ndikupangaza koma ino ndipo ataziko la pasi mukalira atu kumwamba mukalira mukapya moto ifati kuimba nyimbo haleluya haleluya ile zapita kumwamba uleberero basi zimene mafuna kundizimezo itwi ndikupita ndikupita ndakuza noti ndatopa ndipikira credit data sopano kuti mungawati credit data ndijani kwenu inu mungazizi yeah ndiye kuti ndiyambe kukufotokozeni kuti credit data ndijani ndichedwa ine mwina ningokuza ndizimene ku credit data ko ndimakachita makatani ndimakafusa kuti munthu ngakhale bwanji client wa credit data chabwino ndiye kumene kwandiuza kuti ngati inuyo ndakuchoka so uye client wako maka inu sokonda ngongole yeah ine munthu wa mulungu ngongole ife timayendera kuti chambali chakwana ndiye kuba kumene chambali mmene kazo kuba kuti adiki yani ndakuzeni kuba ine mukati kuti kuba ine ndiyangane ndiblo bwino yani kufusa ndiyangane ndiblo bwino akani je ndikufotokozeni munthu umakhala client wa credit data kapena customer wawo umapita konko ku credit data ko kule ali mtauni momwemo ali mtauni ku Blantyre yes cha no ukapita kumene kujako amakupasa iwe umakhaza kuti ukatenga credit report ukufuna kupangire credit report ndiye iwo acha umangolipira ku 5000 ukatero sanduka customer wako ukatero sanduka customer wako 1 2 institution imene ukufuna kuti iweyo ukatengeko ndalama ukatengeko ngongole imakhonza kupita credit data kuti andifufuzeni amule kutanthauza kunena kuti credit data imwe mbwinenerapo ili ngati kapena kuti guaranteed choncho kuti ukapita uyo amakuika kumbuye kuti uyu akatenga ngongole azalipira ngati so mavuta soda abona kuti komatu ndi khuluku chitengere ndalama za nifi sana lipiro lowani kwacha chifukwa chakuti credit data amakhala ndi data yonse yaziko ya wina yes amaitenga kuti credit data amatenga data koma institution onse amene alovomerezeka kubwerekesa chani mabungu onse amene amabwerekesa ngongole de ovomerezeka amene apanga register dobwino muziko kuti kugwira ntchito imeneyo data ineyo so amatani amakhala nayo kandi mabanki oti kandi mabanki aliyese nena nji imene yako mabanki iyo munthu kangoti wewe uli ndi account pa as long as uli ndi account bank account amaziwiratu kuti amulelemba clear chifate tinene nizona kumalai kuna anthu ambiri timaziwirira usafuna kubweza ngongole kutenga uku kutenga uku kuthawa kutenga ndalama zawo kwati kupereka uku kutenga ndalama iyayi ndizo ndizimene ndakamva kuti iwe amene uli ndwi uli ndwi bwanji yayi usakhala chetekani kuti sikutimva bwanji iyo usati chikukukhuzeni chani ndizimene unkafuna tu ndizimene unkafuna basi akangoti koso inu akangoti koso inu asasuka akangoti inu basi choncho lero ndiye ndiziti kukhanga kuti niyo ndi factory khanga ndi company khanga ndi mukagulisa kwina kwache simakhachiri chani musakhanga ndisimukuziwa chimene mukupanga iya amuna tu ndi amenewo akushuta mufuna udusa apa muzingopita uko nezoti nziyambana ndinu ine ndikuyambana ndi munthu ndikungofuna ndizikukumbusa kunena kuti ashuta amuna amuna ashuta matageti waombera inu achipwanya chani mupanga chani pa basi ndikuyamikira matageti amuna wawo watani yani ndikungofumuza mungo mulongoloza kumunena kumuza kana kendeti kodi inutu inu musitenge muzikwenda muzira class ndizikulo chani chani oi bana sasa ndi balani tifani ko ni mbale wanga ndikwenda ndizimuyankhula zimenezo oiba ndamene wachutayo
amalondolola Tsopano inu kwini atani amulelemba mupanga cha angoiliwa ndiwezi kuchitika kuno koma simtwanu simagwira Ai. chifanteli zipita kwani tuamene mitosipi ali tusefe apa atawa satengeleyo apa akusalaza ulondikunde akusalaza zibambowona iwe ndine twatakhala juntu kukubwera kundikhala ine uli wayu chaka kubereka chaka iameni kamera ndiwachita kumvera nsika pena pache kuta kugulisana ai so chikatere Hakutamba. ndikukumbusani kuti chiona chikatere Chani. inu yakuluakulu awiri amphanze luzanu basi mitu yanu dende mapikani udendekere basi kumambesera kumene kuchaku koma anthu inu muli ninzeru Ife tamkhala tupano. mwangokhala koma mukupanga zau Ada kufuza kuti anthu muli nzeru. Eh. Inu yakukhala nzeru. Eh. Leo ngane nyumba mwakuba kuzakhala pamene popo ndikumakambirana. Chipinda chilo chedi chani. Osakhala baji kuchipinda kumanga kulanda zimenezo. Iya, uchipinda sonano ndi Tiffany. Tiffany mesa ndisiweni wako. Awa oroba hata kumugona awa. ndaniwo Ayi oroba ya hata wagona. Uyu ndikuzungulira mutuko ni mamopa tu. ndikuzungulira mutuko kumeneko Uzungumbu. iya zina zakele maphunzirani mukakhala kuti mupanga zanu manipesesa musamapangezani iya Nokaba tu nyumba Unaona kukhala kama boya kunoko kumakambirana kumabweza maunde mafune iwasoliwe ndiwe ndede ndede wachani. uyu ndani iya ujaduko tukabera zabu. abusa Imene ngezi. umulungu pali umulungu apa Taona ni. yesu alipo ai Abajira kunena kuti even nthawi yoyo iki kayo. Eya. Even bosuri kale even mtu abakati chinyama. Nguku yemema yone nguku jadi bacheza nayo Eya. meja. Kwa even kani kangu ya kuba kubetana nawo. Nthawi yokhala. Sobra awende kubana. amulele mama fika apa amulele mama fika apa Patiko. ziko Mwe wala kuti awandama boze. Yes, Inu muzibase ulimo. Sibati kuze neti. Iyayi mwe muzibase ulimo. Ile tu mutu likama mona. Nkhani mene munabwera pano iyayi. Ehe. Muzibase ulimo pano timakamba za credit date. Ehe. Nde musatipangise kuti ndimanga sokwere ndakuzatikele kuti ndatoka Yeah, nditokera ntawuni. Awodi msama dandaule. Chikani wapita. Ine mtu yamano ngeka ntomolira kale. Kuti awosala baundira zangu kuwirira basi. Chingangani. Ndipo ndikuze mamona madusira mjaba. Ukanga ndindo chazuka kumanda. Na time thafa zoje. Zovala zose zili kwepe zokwepa zokazo ngati kumbona kuti wakutuka mmanda. Watu nawo. Ata ajipaya. Kukonda akazi. Awatasafira pamamba. Tulirigwa. Bora iwo konda kazi. Ifa iwa ajatu. Bora iwo konda kazi ukonda kubera anthu. Azima yangu mwa magazi tu. Sonanga pende Inu ukonda kubera anthu. Bora iwo. ati chipanya. Akumwira magazi amene ajawo. So pano ndisanambe ayi nkhani yanu credit data iyi imene nkhani yanzeru. Maka kabwe ya nkhani imene ayitani. Chifatu na wagundika. Iya yagundika. Ati basi moja. Ndikazi pita ku credit data tuone mtaturuke mwe. Nebala anthu ena nongati inuyo. Akambere mbere. Omati kupita kumwe kucha muzozuri mwe nditi ngongole tano akakupasa ni credit report onena zoti ukumuli ni ngongole ukumuli ni ngongole kumene zoti yayi credit data amatirusa malipoti oyipa oyipa oli iweyo iya izitamverani ndipo so nkhani wangu ngongole nkhani ufunikira chifukwa kumalayo kuno kwamba ndikhalibe romatenga ngongole osafuna kutani taganiza nifi nifi apo kutenga basi drama kutenga drama osafuna kubweza si bwino si bwino chifana anza kuzotenga bwanji fama maka ngaba kutuka zeru kwamba ndiko kwa apakza date kaona nataka turuke fa kuti ata frazi kazipika mabwende mama mwazuka mai jangu mwazuka Nazuka, manje mwazuka bwanje? hata zuka Ani, Mwazuka anti? nazuka zuka bwanje? Azuka. Manje mkuchokera kwa mese mmachita chani? Mutu kusungiro no mamesemu. Mese. Akuti tizikhala kaye, tikudikira kuti tizitolere bwino tikazitolera. Ndamunangawo. Tithoka pesa nyumba ina yake kuti tithomakhala mene tilili nthumba mwathu. mwachidule tikukhala mwa mese watipasa rumu imozi Oh my goodness. Ane, Eh. nishipore chita. Ni chani ichi? Banja kaya, chikondi. Banja na nani? Iwe, munyenyo, wamudesa chani uyu? ndani Ane, wamudesa chani iwe? Iwe, Ane, you. A beautiful girl like you. Sure, manje ungatengana na ichi? Ni chani ichi? Chikondi chatu sisi kutengera za ndalama. Madam kulangula bwino Come on. You keep quiet. iya burning spear wanuja amakambazanu You keep quiet. You ane. Nukulankula na ane. You niwe ane. Shut up. You keep quiet. Kaporo wa chape iwe.
Iwe ane. Ayi, msalira kuyankhula kwa lwacha bejabe. Ni mamuna amene ndi kudalira kuti mamuna wanga. Ine semu G1, semu G2, semu G3. Chani ane iwe mene uliri umo niwe nsikano tukoza kupeza mamuna wapindalama. Wakoza kwenda ekoshika. Koma ni mamuna amene ndi umati ndikakhala, ndimapeza mtendere. Ukukakhala ndi Weslam. Ndi Weslam wanga ndi uyu. Ndi Weslam kumaka pempa nyumba kuti Weslam. Kutawa nkhondo chani. Inu munthu akumakhala usaziwa kuti muli pa mavuto chifukwa yoti anjangu ajali ni ndalama. Akazi atatu. Inetu ndiye mu G1. Palibe sikuti ati awasakhanime mu G2 kosa ine. Ndikuuze. Amuna anga ndomwewa. Kumata wati chepesa. Iwe ane nikuuzeko munthu you have to be ambitious masiku ano na life mene ilili pano mene vikuvutira vintu pano you have to be ambitious my girl. Iwe I'm talking, you keep quiet. Walankula nakumva pano moyo mene ulili vintu vikudula vintu sivili bwino waumva uyu is just using you waumva nikapolo wachabe libe chinakiri chonse uyu kabolala uyinikwakuba uyu ane ubwele nikukufuna Tikambilani zine nazo amuna ndrama amene mukwane nawo. Ine ndi bene unchito bola chikondi. Chikondi cha ndrama zozikamabwera ndi mozi. Ane masikwana chikondi chimaenda na ndalama. Mukiona nthawi koma chikondi chimene ukunena ucho chikondi. Ine ndi kuti kuvutikira limozi. Ndiye mugaze ngatanga za sinthe kuza ane opusaso ine. Chikondi chimaenda limodzi na ndalama moyo wa mpano kale. Vamudisa mwankwala mwana amayo. Soka kwa ino anthu achuma. Msoko wachani? Zanu mwadira. Iwe. Ane ubwele waumfa. Ubwele ndi kukufuna tikambirani. Kalekani zokambilana zokhuza zina. Koma zene ni munyanyiwa. Muyiwale. Iwe sankhule koso sindikumva kalikose. Tiye ndikaibangulira se. Iwe mnyanyiwa umuntu waipa iwe. Komane pimene kuchita nchani. Masiku ano muntu wena kusanka muntu otakutandiza. Kungotenga na bako vachabe. Sasoka. Muli bwanji vasasoka. Kuti lero nichani kuchitika pano? Oh, I think naye uchaina ma problems. Mwe nivika kumena niligamba nivi manje. Ena wawo ma problem. Tasundana. Ndikuti mupakira zovala mupira utiko. Mupira utiko mupakira zovala. Ndikuchoka hapo. Mupira kuti? Bwanji kuti? Ndikufusa kuti mupakira zovala mupira kuti. Moyo wanga uli pachopyezo. Ndichani? Ine ndipe. Muntu wantundu wanji osaziziwa yekha kunena kuti pamene ndili pano sindikwenda kuti ndipangesa kuti chifaili zipangika mwakuti. Koma zinthu zili zangochitika naninso sikuti ndikusangalala ndine zangochitika zimene zizi. Poti weni munthu wanzima umene uzionena kuti angwe ndi Ronaldo Sangachinyi angwe gokipatha kugwira. Ndine mugwenze. Next on Jangu Comedy Series. Kodi iwe kutamina jani? Kutamika? Ine tunangona kuchapa tubiko mamphamvu ndendi zotaya. Iwe kutamina jani? Utama ulizo. Uchoke panopa waachia kaza kwa njani. Ine tondise yetu. Hadi jisalisa. Iwe ndi mwana. Njani. Etieni, iya.